gua ini gitu. Ya mantu tinggal mantu, sebab urusan kerja bukan sistem mantu. Selamat siang, Mbak. Sistem tugas. Oh, udah nyampe. Ini. Maaf, saya mau instruksikan dulu. Mertua, Pak Budong, dan Nur. Bagaimana selama saya perintahkan untuk menjalankan tugas, terutama mengenai soal uang PBB? Bagaimana? Ya, mengenai soal PBB kan sudah beres. Penagihan baru separuh harga. Nah, berarti sudah beres, Pak. PBB bagaimana? Ya, sudah selesai, Pak. Hah? Sebagian selesai, sebagian belum. Dijalanin belum? Udah! Nah, ini Pak, yang kemarin hasilnya semua berapa dong? 632. Nah, itu ada catatannya, Nur. 632.000, Pak RT. Masa? Jalan kayak begitu cuma dapat 32.000. Ya, 632. Hah? 632. 62. 362. Bagaimana sih? Balik. 600. Ini catatnya. 6. 6. 3. 3. 2. 2. 632.000. 632 apa nih? 32.000. Ribu. Ribu. Ya. Ah, ribu. 632.000. 3. 632.000. Iya itu. Bohong lagi, bohong. Lah, bohong apa 632 cocok. Dia kata tuh 632. Lah, iya. Terus tadi enggak 632. 632. Lah, iya emang 632 emang berapa teh? Enggak akur sih ngomongnya. Lah, 32.000. dia yang kata akur gitu. Duitnya mana? Duitnya kapan di sudah sama Mali, Pak? Sama Mali. Lah, sama Mali mari. Uangnya diambil sama Mali. Lurah. Mali ngambil. Lurah nggak ngomong apa-apa. Ya udah belum terima dia mah. Jadi mana? Begini Pak RT, kemarin saya lagi keliling ngambil uang PBB, ketemu Mali. Terus duitnya diambil Mali. Lah lu yang mari, lah gua yang mari mah. Mari, mari. Uangnya Mali yang ambil. Lah yang mari. Mana? Pak, yang ngambil Mali, Hansip Mali. Hansip Mali. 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 Mali, mari. Dia yang mari. Dia Mali ngambil, Mali ngambil. Mungkin tua, mungkin bodoh sih. RT mungkin lama, mungkin budak kan terus. Oh, akhirnya dia ngaku. Ah, bodong, bodong. Jadi Mali. Sama Mali. Bener-bener sama Mali. Mali yang ambil tuh duit waktu saya di pos ronda. Yang ambil duit bener-bener Mali. Mali. Hah? Iya. Mali kan? Iya. Ngomongnya sih. Ngomongnya kuat kayak gitu kagak denger. Budak ada yang seumur-umur. 632.000. 632.000. Jadi dipakai ada Mali. Mali yang megang. Pegang Mali. Ngapain serahkan sama Mali? Katanya komandan yang tanggung jawab. Lah urusan begini nggak ada komandan, nggak ada apa, lu yang berangkat nagih lah, lu setor kemari. Saya juga pertahankan soal itu. Biasain banget sih. Yang minta Mali. Dibilang pokoknya tanggung jawab komandan. Urusan Pak RT, Pak Lurah kecil. Apa? Ini Pak nih, soal PBB. Udah. Jadi begini Pak. Jadi Mali nagih uang PBB. Nggak salah ya. Begitu nagih uang PBB udah berhasil diserahkan sama dia berdua. Ya salah ya, salah. Pak Bodong. Ya Pak. Tompel. Ya Pak. Pak Bodong sama Tompel nagih. Nagih. Bodong tompel. Iya, gua. Nagih, begitu nagih sudah hasil sebanyak 63.200. 632.000. Ya. 632.000. Iya, bener. Ya, udah berhasil ini diserahkan sama Malih. Kok Malih nggak serahkan sama kita ya, Pak ya? Malih yang pegang. Sama Bapak? Belum. Tuh. Mana lo? Ya, saya bilang saya yang serahkan sama Pak Lurah atau sama Pak RT. Gue yang tanggung jawab kan gue komandan lo. Bilang. Makanya kan yang harus tugasnya Pak Bodong sama Tompel. Iya, Pak. Ini mengapa dikasih dia? Ya karena dia komandan saya, Pak. Biar komandan tapi kan tugas kita masing-masing. Tapi dia paksa, nanti gue yang serahin, gue yang ngatonin. Dia bilang begitu, Pak. Tapi yang nyatanya hasil. Hasil, Pak. Tuh udah 632.000. Itu belum semua, itu belum targetnya enggak sekian itu. Belum, ini baru berapa persen ini, Pak? Belum semua, Pak Lurah. Ada yang bilang nanti besok habis gajian, gitu. Ada yang bilang, oh, ya, omong lu seret banget tuh, dah. Jadi di desa ini lagi menceklik, Pak. Kalau sudah panen, saya rasa selesai penagihan ini, Pak. Tapi kalau nyatanya begini, biarpun dapatnya udah berapa persen itu belum sampai ke saya, sama aja nggak dapat nol semua. Itu tunggu semali aja nanti, Pak. Ini Pak Bodong bilangnya udah kasih mali aja, kasih mali. Gitu. Ngaku dong. Kasih mali kapan sih? Kan gue bertahanin. Kemarin katanya ini kan bukan tanggung jawab mantu gue ini, gitu. Ya mantu tinggal mantu, semua urusan kerja bukan sistem mantu. Siapa, Pak? Sistem tugas. Ya. Oh, udah nyampe. Maaf, saya mau instruksikan dulu. Mertua, Pak Bodong, dan Nur. Bagaimana selama saya perintahkan untuk menjalankan tugas, terutama mengenai soal uang PBB? Bagaimana? Ya, mengenai soal PBB kan sudah beres. Penagihan baru separuh harga. Nah, berarti sudah beres, Pak. Iya, sudah. Nah, sekarang disetor uangnya. Kan jadi ya, Nur gimana, Nur? Kan kemarin. Maksudnya bilang sama Pak Lurah dan Pak RT ada berapa jumlahnya, hah? Supaya ketahuan ini, ya? Ini mari mau ngomong sama. Iya, Pak, penyetoran ini. Waduh, dasar lu mau makan pala. Konyol, ya. Jadi emang Ansip ini masih bodoh, Pak. Selalunya ditanya gugup, tidak pernah menjawab yang serius. Makanya saya kurang begitu percaya. Udah, pergi sana, nanti saya tanggung jawab. Dulu, jangan. Dong. Ya. Dong. Ya, Pak. Bel. Ya. Dikemanakan uang PBB tersebut? Udah, saya. Jadi yang namanya si Saunan udah ditagih, Bel? Udah. Udah beres penagihan si A, si B, si Dada, si Waru, kapan uangnya? Jadi si Raisan? Maaf Pak ya, bukan saya lancang ya Pak. Iya. Raisan udah. Raisan. Tuh, bagaimana Pak? Nggak panik Pak Lurah? Dimanain? Uang PBB ya dari hasil penagihan kan udah diserahin Pak. Serahin sama siapa? Saya belum menerima. Sama siapa? Sama siapa? Sama siapa? Sama Mali, Pak. Mali? Mali. Uang PBB? PBB. Banyak? 632. 32.000. Betul, Pak. Bagaimana, Li? Iya, Pak. Saya yang Pak. Apa ya, Pak? Gelandang. Iya, ini kalau salah begini. Gue tanggung jawab. Kalau tangan lama amat dirinya Pak Lurah. Saking lu dekat Flora, bukan dekat Flora, bejat gua kejar. Aduh. Makanya balik lu kudu mendengar pegang duit. Oh, jadi kesana pindah lagi. Iya, Pak. Nangis ada yang nyetrum begitu. Enggak, Pak RT. Uang itu memang dia terima digunakan untuk apa? Pak Lurah tolongin saya. Iya. Bapak ini dulu, Pak. Pokoknya tanya jangan Pak Lurah. Dikemanakan? Saya tunggu di dalam. Pak Lurah, emak saya udah mati, bapak saya udah mati. Biar kamu udah mati, bapak udah mati, mau kenapa? Jangan diapa-apain saya, Pak. Ini terserah Pak RT nanti di sidangnya bagaimana. Ayo, ditanya. Jawab yang betul. Bapak. Tanggung jawab. Tulangnya aja berah. Kalau saran saya sih yang bagus mendingan Rendam di kolam aja Pak RT. Emang gue kali rame. Pak RT, ya. Bagaimana timbangan Pak RT nih mantu saya? Tenang. Oh, kemarin Tenang. tanggung Ini jawab. begini, Pak Bodong.